Namaskar, sir. Namaskar. Namaskar. Thank you. কি নাম আপোনাৰ? Ma'am, Priyanka Hiloidari. ওকে, আপোনাৰ বিষয়ে অলপ কওকচোন। Ma'am, I'm from Dhemaji. My education qualification are I'm a BSc graduate. Further than I have completed LLB from Guwahati University and LLM from National Law University and Judicial Academy, Assam. My work experience include I work as a contractual guest faculty at Dhemaji Law College, and while pursuing my LLB degree, I work as intern in Assam State Women's Rights Commission. Okay. So why from BSc in a graduation So, you have not continued your masters in science, rather you have chosen to pursue a career in law, the field of law? Any particular reason for so actually my LLB to law to janibole korichilu to know the Indian laws and the Indian legal system, how it functions, the works, and what are our rights and everything. I was very interested at that time, and then LLB was quite fruitful for me. That is why I pursued my post graduation as well in law. okay? So কি ভাল পালে law আপনি LLB পঢ়িলে LLM আপনি complete কৰিলে Hi sir. so what has been the overall যদি আপনি কয় কেনেকুৱা ধৰণৰ আপোনাৰ ব্যক্তিত্ব law study কৰাৰ পিছত আপোনাৰ help হৈছে আপোনাৰ personality? Okay. So my perspective regarding so many things have changed. It has broadened. My perspective, for example, যেতিয়া আমি BSc pursue কৰি আছিলো, my area was very confined. Like higher secondary science ত কৰিলো, then BSc কৰিলো, and then LLB কৰোঁতে মানে like basic rights, fundamental rights হওক বা DPSP হওক, and my perspective towards the entire society, the oppressed section, the weaker ones, and how we should treat them, what they deserve, where they are lacking, how the entire scenario is working. এইখিনিক লৈ মানে মোৰ অকণমান নলেজটো বাঢ়িলে ছাৰ আগতকে, সেইটো কাৰণে মই মাষ্টাৰ্ছো কৰিলোঁ। Okay. So the masters কৰিলে আপুনি and Yes, sir. currently you are in the teaching field. No, I left last year. হয়, so মোৰ contractual faculty আছিলে, তো মোৰ tenure টো terminate হ'ল। So the law field আপুনি further continue কৰিব নিবিচাৰিলে why civil service? So মই ভাবোঁ যে civil service will give me a very diverse platform to work for the oppressed people, as I have already mentioned, and I will be able to use my knowledge of law in a more better way, and also being connected to the executive organ, it will be more convenient for me to work and perform my duties, whatever will be within my ambit. ওকে, হিলোইডাৰী মানে কি হয়? মেম এইটো এটা আহোমৰ ৰাজত্ব সময়ৰ টাইটেল হয়, যোনসকলে আপোনাৰ শিলৈ ধৰিছিল বা শিলৈবিলাক কঢ়িয়াই নিছিলে বা শিলৈ মেনুফেকচাৰিং কৰিছিলে, তো এণ্টায়াৰ সেই ডিপাৰ্টমেণ্টটো হিলোইডাৰী বুলি কয়। ওকে, কম শুনা যায় ন এইটো হয় চাৰনেম? হয় ওকে, আপুনি উইমেন ৰাইটছৰ ওপৰত কাম কৰিছিলে? মেম মই ইণ্টাৰ্ণশ্বিপ কৰিছিলোঁ LLB কৰি থকা সময়ত। ওকে, চ' আমাৰ যিটো ছ'চাইটি আছে মানে পেট্ৰিয়াৰ্কেল ছ'চাইটিটোত কোনবিলাক চেঞ্জেছ আনিলে মানে আমাৰ ফাৰ্ডাৰ এই যিটো কাষ্টমাৰী আমাৰ যিবিলাক বিলিফছ হয় আমি চেঞ্জ কৰিব পাৰিম? মেম দ্য ভেৰি ফাৰ্ষ্ট থিং ইজ এডুকেশ্যন। আমাৰ শিক্ষা হাৰটো খুব ভাল হয়, বাট মে বি চাম এৰিয়া ষ্টিল নিডছ টু বি ডেভেলপ। কিছুমান জেগা এতিয়াও আছে য'ত আপোনাৰ শিক্ষাৰ হাৰটো খুব কম হয়। ইয়াতে মই এটা বস্তু উল্লেখ কৰিব বিচাৰিম যে শিক্ষা বুলি ক'লে আমি সদায় মানে যোনজন মেইল হয় অলপ প্ৰাধান্য দিয়া হয়, আৰু এটা ৰিচেণ্ট চেলেঞ্জেছ মই দেখিছোঁ যে পিৰিয়ড প্ৰভাৰ্টি মেম। তো এইটো বস্তুৰ কাৰণে অকণমান গাৰ্ল চাইল্ড ড্ৰপ আউটটো অল অভাৰ ইণ্ডিয়াটো বাঢ়িছে, আৰু ট্ৰান্সপৰ্ট এণ্ড কমিউনিকেশ্যন বা এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তুবিলাকে শ্লাইটলি এটা মাইনৰ ইম্পেক্ট পেলাইছে, সেইটো কাৰণে অকণমান শিক্ষা হাৰটো কমিছে। চ' যদি আমি শিক্ষিত নহওঁ, আমি অধিকাৰবোৰ নাজানিম, যদি আমি অৱগতই নহয় যে কি অধিকাৰ আছে বা কি নাই, তো ডেভেলপমেণ্ট নহ'ব। তো সেইটো কাৰণে এটা মানে তেখেতলোকে অপ্ৰেছড হৈ আছে বা মানে আপোনাৰ তেখেতলোকে কিছুমান হেৰাছমেণ্টৰ সন্মুখীন হৈছে, আৰু সেইখিনিৰ কাৰণে মানে এনেকুৱা এটা ধাৰণা হৈছে যে অ'কে দিছ ইজ ইট, এইটো হৈছে বা এনেকুৱাই হয়, এণ্ড দিছ টেবু দিছ ছ'চিয়েল ডগমাছ নিডছ টু বি চেঞ্জড। চ' শিক্ষা আৰু যেনেকৈ চৰকাৰে আপোনাৰ কৈছে ফাইনেন্সিয়েল ইনক্লুজিভ গ্ৰ'থ হয়, তো বহুত মাইকী মানুহৰ কাৰণে স্কিম আনিছে, এমপ্লয়মেণ্ট হওক, আপোনাৰ MSME ছেক্টৰ হওক, ছেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকত হওক। তো আমি চাইছোঁ যে এডুকেশ্যন
awareness, আপোনাৰ financial inclusion হওক, আৰু recently আপোনাৰ reservation for women in parliament যোনটো কৰিছে, আপোনাৰ যোনটো implement হ'ব, that will include the political area. So maybe আমি যদি multi-dimensional এটা মানে approach লওঁ, আমি সব ফালৰ পৰা যদি উন্নত কৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি মানে গোটেইখিনি আমি achieve কৰিব পাৰিম in the future. আপুনি এজ এ চিভিল চাৰ্ভেণ্ট কোনটো ছেক্টৰত আপুনি কাম কৰিব বিচাৰিব? মেম মই যিকোনো ছেক্টৰত পালেও মই ছেটিছফাইড, মানে আল্টিমেটলি মোৰ যোনটো গ'ল হয় বা মোৰ যোনটো মানে কাম কৰাৰ ইচ্ছা হয় সেইটো মই ছেটিছফাই কৰিব পাৰিলেই হ'ল। এনি ডিপাৰ্টমেণ্ট আই হেভ টু ৱৰ্ক ফৰ দ্য পিপল, চিভিল চাৰ্ভেণ্ট, ত' যিকোনো ডিপাৰ্টমেণ্টে আল্টিমেটলি লিংক কৰিব ফৰ দ্য পিপল অনলি, চ' মই য'তেই পাওঁ তাতে মই ভালকৈ কাম কৰিম। এজন ভাল চিভিল চাৰ্ভেণ্ট বুলি ক'লে আপুনি কেনেকুৱা ধৰণৰ কেৰেক্টাৰিষ্টিক্সৰ গৰাকী হ'ব লাগে বুলি ভাবে? Okay. So the person should have the characteristics of integrity, honesty, impartisanship. He should be fair, just, reasonable, and follow the principles of natural justice. Natural justice or বিষয়ে কওক আপুনি আমাক। Sir, natural justice এটা principle হয় আমাৰ। Usually আমি lot আপোনাৰ administrative law দেখিবলৈ পাওঁ যে the principles of natural justice follows ki one has to be fair, reasonable, just, and should not follow any partiality among the persons. There should be equality. সকলোকে সম অধিকাৰ বা সমান্তৰালভাৱে আমি মানে ট্ৰিট কৰিব লাগিব। ইকুৱেলিটি আৰু ইকুইটি যোনবিলাক কনচেপ্ট হয়। What are the principles basically, precisely? Two principles are there, sir. Yes, they're audio altum partum, hear the party, and the other one is no one should be a judge in his own cause. So these two principles should be basically followed. One word? Sir, as of now, I'm not able to recall. I will look into the matter. Sure. Okay. Recent আপনি নিউজপেপাৰত কি ফলো কৰি আছে এতিয়া? মেম আজি ৰাতিপুৱা মই আপোনাৰ হেডলাইনছত ম্যানমাৰ যোনটো মিলিটাৰী কুপ দেখিলোঁ, আৰু মই হেডলাইনছত আছাম ট্ৰিবিউনত মই দেখিলোঁ আপোনাৰ যে হিউমেনিটি যোনখিনি গ্ৰাউণ্ডছ হয় খুব ব্ৰিচ হৈছে ইন দ্য গাজা ৰিজন, সেই দুটাই মোৰ চকুত পৰিলে মেম। What is India's stand on Gaza and Israel conflict? Okay, ma'am, as said by our external affairs ministers, that India is now changing into a multi-aligned movement from non-alignment movement. So our stand to is even in the United Nations, we abstain korsu, not because we are pro-Palestine or pro-Israeli. It's just that we are not in support of anything, because India into integrity, sovereignty hoy, but our national interest at the first paramount rakhisu, because we have to deal with every nations, and also the PM Modi has mentioned ki war is not the solution. So hetu kane India abstain korise. Jodi ami etia moreover jodi pro Israel lekhao, tetehole we might sound like we're anti Palestine, anti Islamic, juntu amak China ba Pakistan portray koribo try kori ase. We might stand on that. So we cannot take Israel's side as well, and we cannot oppose them as well. So India had a balanced approach loise yate. But we are not in support of the war. Eta mane two-state into policy hoy, they should follow it, like amicably solve koribo lage problem bilak, aru war anywhere is like threat to the prosperity everywhere to moi bhabu, sir. আৰু এই ইণ্ডিয়াৰ সাউথ ইষ্ট এছিয়াৰ লগত কেনেকুৱা ধৰণৰ ৰিলেশ্যনছ আছে আমাৰ এতিয়া বৰ্তমান? মেম সাউথ ইষ্ট এছিয়া বুলি ক'লে আমি গেটৱে ম্যানমাৰ, তো ম্যানমাৰ আমাৰ ৰিলেশ্যনটো খুব ভালেই আছিলে, বাট ৰিচেণ্ট আমি চেঞ্জ দেখিছোঁ, মিলিটাৰী কুপ আহিছে, তো ইণ্ডিয়া ইজ ইন এ ষ্টেট অফ ভেৰি টাইট ৰ'প, বিকজ আমাৰ কিছুমান প্ৰজেক্ট সেইফালৰ পৰা হৈ আছে, আৰু গেটৱেটো সাউথ ইষ্ট এছিয়া হয়, আৰু মানে আমাৰ কাৰণে ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যন পাৰ্চপেক্টিভতো খুবেই দৰকাৰী, আৰু মানে যদি আমি ইণ্ডিয়াৰ ছিকিউৰিটি পাৰ্চপেক্টিভ চাওঁ খুবেই দৰকাৰী হয়। So আমি এটা মানে টাইট ৰোপত আছো, we cannot endorse the military coup because that will be against our India's principles, democracy, but we can engage with them for the nation's interest. To What about other countries other than Myanmar? Our Maldives, Southeast Asian countries, our trilateral highway bonise, ami SARCত involved asu, but SARCত recently to the controversy karone ami olop withdraw kori thoisu, jonto amar
পাকিস্তানে আমাৰ মটৰ ভেহিকলছৰ যোনটো আমাৰ প্ৰপ'জেল আছিলে সেইটো ডিনাই কৰিছে আৰু আমি ছেটেলাইট শ্বেয়াৰিং এটা ইনফৰমেশ্যন প্ৰপ'জ কৰিছিলে সেইটো সেয়া কৰিছে otherwise we have a good terms with the Southeast Asian nations even with Myanmar we are in a good books only just ki amar alop thoughts bilak diverse korise but still we are not against it we're just not endorsing it ma'am. What is hampering the what is hampering children's child rights here in India? Children's child rights ma'am basically sabole gole there are some areas for example say we have in the codified laws that we have to protect the children ami right to education to implement korisu forced labor to ami against ami ya korisu but it is not being followed in letter and spirit it is in letter but in the spirit ami okoman lacking behind hoy goisu maybe due to patriarchy or economic challenges or maybe the mindset or maybe suppose for example there is We do have some laws codified. Yes, sir. We have for child protection. Like hetor ami sexual harassment or karne ase. Hetor ami forced labor, pramane bondage into forced labor. Why? It is fundamental right, sir. Article 23, 24 mention korise. Again, we have in the Factories Act 1948 ki ami kuno child of under at a particular age ami kisuman mane hazardous situation ami engage koribo nwaro. সেইখিনি আপোনাৰ লেবাৰ লজত আছে বস্তুখিনি মেনশ্যন কৰি আমি এটা ডিসকাশন কমনলি মানে নিউজপেপাৰত পাই থাকো যে আমাৰ লেবাৰ লজ বিলাক দোজ আৰ ভেৰি আৰ্কাইক yes ভেৰি ওল্ড ব্ৰিটিছৰ টাইমৰ মেক্সিমাম লজ বিলাক তাৰ ওপৰত আপোনাৰ অপিনিয়ন কি ডু ইউ থিংক দ্যাট উই নিড টু হ্যাভ এ replace all those old archaic existing laws and come up with something new আৰু তাৰ বিষয়ে কিবা proposal government or ase neki so proposal or bekhoy moi eta aware nohoy but I will go and look into the matter baki laws jodi ami sao je he homoy junkini bostu dorkar hoisile hekhini bostu dhyanot rakhi pela lokini qualify kora hoisile hetu time or needs kini satisfy korisile so moi etu nokon je hekhini ami repeal koribo lage but maybe with the society being a dynamic one law is a very dynamic thing so maybe reformation is needed in some areas. Okay. Yes. Thank you so much. You can, tell us about your hobbies a bit. What Hobbies, kind of hobbies as you such, have? Ma'am, মই অকণমান মেডিটেশ্যন আৰু অকণমান কেইটামান ফেমিনিন য়োগা লগত জড়িত হৈ আছোঁ তো আবেলি মানে আজৰি সময়ত মই ইন দ্য মৰ্ণিং এইবিলাক কৰোঁ আৰু ইভিনিং মই কেতিয়াবা চাইক্লিং বা ৱাকিং সেনেকৈ কৰোঁ আৰু অলপ খোজকাঢ়িব যাওঁ just to stay fit and healthy ma'am. So what is meditation for you? Meditation for me is a state of mind where I stay completely detached from the entire material world and stay with myself in a state of peace and harmony within myself in my own thoughts. Okay, does that help you? Yes, sir. During the preparation phase, it has helped me a lot. And even during the COVID also. Okay. Meditation or কোনটো particular theme বা aspect আপনি follow কৰে? Ma'am, theme বুলি ক'বলৈ মই just like অকণমান নিজৰ বিষয় ভাবি বা মোৰ যোনখিনি কিছুমান লেকিউনাছ আছে বা গ্ৰে এৰিয়াজ আছে মই অলপ নিজৰ লগত জড়িত হৈ থাকোঁ যে মেবি চাম এৰিয়াজ ৱে আই নিড টু ফ'কাছ আই নিড টু ৱৰ্ক তো অকণমান ছেল্ফ থিংকিং তেনেকৈ অলপ মই জড়িত হৈ থাকোঁ মেম Is it not mindfulness to meditation হয় নে mindfulness হয়? মেম অলপ ধ্যান কৰোঁ যে এটা মানে ওৱান চেণ্ট্ৰিক এটা বস্তু লৈ পেলাই মাইণ্ডফুলনেছ বা মেডিটেশ্যন দুটাই social media আছে আপুনি? হয় আছোঁ ছাৰ Okay. Movies চাই? Series চাই? চাওঁ কেতিয়াবা বাট ৰিচেণ্টলি অকণমান ডিটেচ হৈ আছোঁ ছাৰ ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ পৰা আৰু অলপ টু ৱৰ্ল্ডৰ পৰাও Okay, you don't watch movies? ৰিচেণ্টলি ছাৰ মই চোৱা নাই কিন্তু মই ছমাহমান তেনেকৈ চোৱা নাই Okay. Okay. চিৰিজ এখন চাইছিলোঁ Okay. যদি আপোনালোকে এলাউ Yes, কৰে if you can describe us, we'd like to এইটো hear. মই আপোনাৰ খাকি বুলি এখন আহিছিলে মই সেইখন চাইছিলোঁ লেটেষ্ট চিৰিজ মই সেইখনেই চাইছোঁ ছাৰ Okay. তো সেইখনত ইট ৱাজ এবাউট এন IPS অফিচাৰ his entire journey and how he was dealing with the entire scenario like smuggling arms হওক বা আপোনাৰ যোনখিনি মানে চেলেঞ্জেছ হয় আৰু ছ'চাইটিয়ে মানে কেনেকৈ লৈছে বস্তুবোৰ
আৰু তাত আপোনাৰ মেইনলি এটা বস্তুত ফ'কাছ কৰে যে যোনবিলাক আপোনাৰ মেবি এক্সট্ৰিমিষ্ট বা মেবি অকণমান লেফটিষ্ট আইডিঅলজি হয় টু চাৰ্টেন এক্সটেণ্ট হাউ দে আৰ প্ৰমোটেড হাউ দ্য ছ'চাইটি প্ৰভোক দেম দ্য আল্টিমেট তাহাঁতে এক্সট্ৰিমিষ্ট হৈ যায় বাট মেবি দে আৰ ডিপ্ৰাইভ অফ দেয়াৰ বেচিক ৰাইটছ চ' পুছ ফেক্টৰ হিচাপে এইটো কাম কৰে আৰু সেইখিনি মই ছাপৰ্ট নকৰোঁ এক্সট্ৰিমিষ্ট আইডিয়াটো বাট হাউ ছ'চাইটি ইজ পুছিং অৰ ক্ৰিয়েটিং এ লাইক ভেৰি ৱাইডেনিং গেপ যোনটো মানে অকণমান তেখেতে বেলেঞ্চ কৰিব ট্ৰাই কৰে যে আনটাচেবিলিটি বা তাহাঁতে তেনেকৈ ডিপ্ৰাইভড হৈ আছে বেচিক ৰাইটছৰ পৰা দিছ পাৰ্টিকুলাৰ অফিচাৰ হি ৱৰ্কড উইথ দেম লাইক অকণমান কনভাৰ্চেশ্যন বা ইণ্টাৰেকশ্যন এইখিনি অলপ পাৰ্চপেক্ট মই দেখিবলৈ পাইছিলোঁ তাত Thank you so much. Now we'd like to come to the feedback part. So what was your experience with you ma'am and you sir? Yeah. Your experience Of with the- your own performance. Okay. What is your How did you feel? what do you think, how did you do in this interview? Maybe it's okay or I need to work on some areas. Like I need to Okay. brush up certain things for more clarity. Okay. So Yes, I would yes. like to give my opinion first, and Yes, then ma'am. sir would like to give his. আপোনাৰ যিটো থিংকিং হয় অৰ্গেনাইজেশ্যন অফ থটছ হয় খুব ধুনীয়া আপুনি বহুত ক্লিয়াৰলি আৰু বহুত অৰ্গেনাইজড ৱেত আপোনাৰ বক্তব্যখিনি ৰাখিব পাৰিছে উইচ ইজ ভেৰি এপ্ৰিচিয়েবল আৰু দ্য ৱে ইউ হেভ মানে মেইনটেইনড আই কণ্টেক্ট দ্য ৱে ইউ হেভ added your hand gestures all these things have added to your personality and you moitu eitwe kom je mane you must prepare for UPSC you are that kind of a material more onumanot mane Thank you so much ma'am. so you because we need people like you in policy making jar balanced way of thinking ase reasonable hoy so you must aim higher so that is my compliment or my feedback but little things that I would like to add so that you can improve further that is your voice your voice to বহুত low হৈ আছে sound to the ইমান ধুনীয়াকে আপুনি ইমান ধুনীয়াকে কথাখিনি কৈছে be it in English or in Assamese আপোনাৰ অসমীয়াৰ শব্দখিনিও বহুত ধুনীয়া ইংলিছতো আপুনি ফিলাৰ ৱৰ্ডছ বহুত কম ইউজ কৰিছে শুনিবলৈ ভাল লাগিছে সো আপোনাৰ ভয়েসটো কিন্তু বহুত লো হৈ আছে দ্যাট মানে সেই বস্তুটো সেই এলিমেণ্টটো আপোনাৰ কনফিডেন্সটো অকমান লো কৰিছে ইফ ইউ এড মোৰ বেছ এণ্ড ভলিউম পিচি হ'ব নালাগে বহুত হাই পিচ চাউণ্ড কৰিব নালাগে আপোনাৰ ভালেই হয় সেইখিনি জাষ্ট আপুনি এবডমেনৰ পৰা আৰু অকণমান থ্ৰ'টো ভাল কৰিব লাগিব বিকজ ইয়াততো আমি এটা কম ডিষ্টেঞ্চতে বহি আছোঁ ইন ৰিয়েল ইণ্টাৰভিউ ইউ উইল বি প্লেচড ফাৰ্ডাৰ from the panel. So apuni as an administrator also apnar hey command over the voice lagibo because crowded goi pele apuni kiba eta kotha kobo lagibo and that he area tut gom pabo lagibo je mane authority pra konuba ahise right so he mane authority to apni dibole hole it is not only mane what you say but how you say it apnar volume to korpora ahise apnar pitch to modulation to thike ase apni intonation maybe apnar teaching experience has added those things in your personality so teaching e bahut amar mane kotha koa hoili bilak bhal kori die so those things are good aru so basically apunar pleasant jetu nature hoy mane panel members I'm very pretty sure je bahut bhal pabo apunar what is your age Ma'am, I'm 29 years. 29 years so apuni he 29 years to jurse gokson etia akon 29 years. aru olop 29 years. yes aru okoman tatke olop jurke kobo paribo Okay. apnar jete abdominor pura apuni ketaman YouTube video sabo ইয়াৰ পৰা গৈ পেলাই abdominৰ পৰা কেনেকৈ কথা ক'ব লাগে ডায়াফ্ৰামটো কেনেকৈ ইউজ কৰিব লাগে আমি ইয়াৰ পৰা কথা কৈ থাকোঁ সৰু হৈ থাকে তেতিয়া বেছি দূৰলৈকে নাযায় হয় মেম
আপুনি যদি ভিতৰৰ পৰা কথা ক'ব আপোনাৰ থ্ৰ'টো বেছি আহিব দূৰলৈকে শুনি পায় আপুনি চিঞৰিবও নালাগে হয় মেম চ' ভইচত আপুনি কাম কৰিব লাগে বাকী the way you have presented ধুনীয়াকৈ আপুনি কাপোৰযোৰো পিন্ধি আহিছে you look pretty আৰু ইমান ধুনীয়াকৈ ইমান ক্লেৰিটিত কথাবিলাক কৈছে be it Hamas Israel or মানে যিবিলাক আমাৰ মানে touchy মানে যিবিলাক topics হয় so you have presented a very balanced and a very matured answers which is very appreciable for an administrator. thank you so So, much ma'am we look forward to আপনার এবার you clear this exam in very high rank and you become a very good civil servant giving service to the nation. So these are my feedback. I think sir would like to add. মই বহুত ভাল পাইছোঁ আপোনাৰ মানে পজিটিভছখিনি কৈ লওঁ প্ৰথমতে ভাল আৰ্টিকুলেট কৰিছে আপুনি যোনবিলাক টপিকছৰ বিষয়ে মেমেও যোনখিনি কথা ক'লে ডিপ্ল'মেটিকেলি আপুনি বস্তুবিলাক প্ৰেজেণ্ট কৰিব জানে আপোনাৰ লেংগুৱেজৰ সেই শৈলীটো হয়তো চিন্স ইউ হেভ ষ্টাডিড ল চ' তাত বহুত আপোনাক মই কুৱেশ্যনটো সেইটোৱে সুধিছিলোঁ সেইকাৰণে যে লয় আপুনি ছায়েন্স বেকগ্ৰাউণ্ডৰ পৰা ল পঢ়িছে তাত এটা কুৱেশ্যন আপুনি আনচাৰ মিছ কৰিছে হয়নে মই এইটো সুধিছিলোঁ দুটা কুৱেশ্যন আছিলে তাত এটা আপোনাক সুধিছিলোঁ যে কিয় ল ফাৰ্ডাৰ আপুনি নপঢ়িলে আৰু তাৰপিছত মই লগতে আৰু এটা কুৱেশ্যন আৰু সুধিছিলোঁ যে কিয় চিভিল ছাৰ্ভিচ কাইণ্ড অফ হ'ব পাৰে কেতিয়াবা এনেকুৱা ট্ৰিক কুৱেশ্যনছ অৰ মে বি ছাম আদাৰ মেম্বাৰ কেন অলছ' আস্ক ইউ এনাডাৰ কুৱেশ্যন এট এ টাইম হৈ যাব পাৰে তেতিয়া চ' এইকাৰণে কথাখিনি কৈছোঁ চ' দেট ইউ আৰ ভেৰি কনচিয়াছ অফ questions that are being asked by all the members. At times, apni eta answer korute hitut float gusi goi. Anjon member or questions to apna mind opra slip hoi jabo pare. yes sir so apna moi duta question hudisilu. Hei karoneu buli kobo pare basically. Monot porise right. So but yeah, coming back to your positives, apni dhuniya organize korise nijor answers bilak. কিন্তু কিছুমান ক্ষেত্ৰত আপুনি ৰৈ দিব পাৰে যে once you are very clear যে ইমানখিনি sufficient for this answer তেতিয়াহ'লে আৰু বেছি মানে বহুত বেছি ইনফৰমেশ্যন নাযাব whatever you say it will be very very polished আপুনি গম পাইছে you getting আৰু আপুনি গোটেইখিনি কথা ভাল লগাকৈ কৈছে so আৰু অকমান কম কৰি দিব পাৰিব অকমান মই এইটো নেগেটিভ নহয় পজিটিভে আপুনি ভালেই কৈছে জাষ্ট এটা মানে কণ্টিনিউ হৈ থাকিব নালাগে কথাখিনি হয়নে ইউ হেভ টু এণ্ড সামৱেৰ চ' ক্ৰিস্প ক্লিয়াৰ সেইটো পইণ্টত ৰৈ দিব মেবি তেতিয়া এটা বা দুটা বা তিনিটা চেণ্টেন্সত আপুনি কিছুমান আনচাৰ্ছ দিব পাৰিলেহেঁতেন সেইটো হয়তো ওৱান পেৰালৈকে গুচি গৈছে আপোনাৰ আৰ্গুমেণ্ট চ' নেগেটিভ বাট মই জাষ্ট কথাটো কৈছোঁ আপোনাৰ আৰ্গুমেণ্টবিলাক মানে ৰিজনবিলাক যিখিনি আপুনি দিব সেইখিনি ক্ৰিস্প ক্লিয়াৰ আৰু শ্বৰ্ট হ'ব লাগে তেতিয়া মানে আপোনাৰ ক্লেৰিটিটো পায় নেক্সট মানুহজনে যদি আপোনাৰ আৰ্গুমেণ্টটো বহুত দীঘল চেণ্টেন্স এটাত আপুনি টানি লৈ গৈ থাকে বা কথাখিনি বহুতখিনি কৈ থাকে আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে মেইন আৰ্গুমেণ্টটো কি হয় মেইন ৰিজনটো কি দৰ্শাব বিচাৰিছে সেইটো লুকাই যায় ৰাইট আৰু এটা মই আপোনাক হেৰি কৰিবলৈ ক'ম যে ষ্ট্ৰেছটো নট অনলি অন your answer how it is being perceived from the interviewer's side basically কথাটো আপুনি গম পাইছেনে whether this আপুনি যোনটো আনচাৰ দি আছে ৰিচিভিং এণ্ডত ছাৰ বা মেমে সেইখিনি কথা আপুনি হেৰি কৰাব পাৰিছেনে ৰেজিষ্টাৰ কৰাব পাৰিছেনে সেইটোতো আপুনি এটা মানে মই ভাবোঁ যে অকণমান মানে থট দিব when you are saying maybe not মানে এটা কাইণ্ড অফ ফিডবেক পাই থাকে ন সেই এনাৰ্জিটোত কথা পাতি থাকিলে যে মই আপোনাক কৈ আছোঁ ইউ আৰ নডিং ইয়ৰ হেড অৰ something like that you are getting a feedback that I am interested মই আপোনাৰ কথাখিনিত লৈ পেলাই still interactions to continue হৈ আছে মেমৰ লগতো আপুনি মানে আই কণ্টেক্ট ভালে মেইনটেইন কৰিছে দীঘলীয়া হ'লে সেই বস্তুটো অকণমান কমি যায় আৰু কোনোবাখিনিত আপুনি বহুত ফাষ্ট হৈ গৈছে মই সেইটো পইণ্টত আহি আছিলোঁ বেচিকেলি নেগেটিভ হেৰিটোত আপোনাৰ এতিয়ালৈকে মই পজিটিভে কৈছোঁ আৰু সেইখিনি জাষ্ট
ফাইন টিউনিং যদি কিবা এটা আছে বাট পজিটিভছতে মই কথাখিনি কৈছো যে আপুনি সেই ভাল বস্তুখিনি বহুত কমকে দিলে তাৰ ভ্যালুটো বেছি হেৰি হৈ যাব not necessary যে you have to keep on মানে অলৰেডি হে ভ্যালুটো পাবই যে আপোনাৰ যিমান ধুনিয়াকে অৰ্গানাইজড ৱে অফ থিংকিং সেই বস্তুটো পাবই তেখেতসকলে আপুনি ফাষ্ট নকব right মানে মই এইটোত কনসিয়াস হ'ব দিছো যে it should not be full of information at the same time the receiving end surgeon engage হৈ আছে আপোনাৰ কথাখিনিত ম্যাম এংগেজ হৈ আছে কথাখিনিত সেই পার্সপেক্টিভটো হে দিছো আপোনাক হয়নে আপুনি ডিভোট হৈ থাকিব পাৰে নিজৰ কথাখিনি কোৱাত I hope you are getting what I am trying to say, right? Apuni bahut bhal kotha koy, but at the same time, it will be more meaningful if you are keeping your audience engaged. That's what I'm saying. Yes, sir. At times, value content to kitaba hoy jay, interactions to, mane hetu to apni, okoman jate kind of mane heri to rakhibo. More precise. Right. Precise. Mane engage kori rakha, make it interesting. Aro tat eta help ki koribo. যোনটো মেমো জাস্ট মেনশন কৰিছিলে ফাস্ট হয় আপুনি এই কথাখিনি যদি অকমান আমি যদি স্লো কৰি দিও এন্ড ইউ পুট সাম স্ট্ৰেছ কিছুমান হেৰি দিব লাগে আমি অকমান ইন্টোনেশনটো ইনক্লুড কৰিব কাৰণে আৰু বেটাৰ হ'ব তেতিয়া মই ভাবো হয় স্যাৰ হয় আপুনি মানে একদম মানে মিড লেভেলত গুছি গৈছে আপোনাৰ গোটেই টোনটো এটা ফ্ল্যাট বুলি নকওঁ এটা মানে বহুত বেছি হেৰি নাই সো আপুনি অকমান এনেকুৱা কিছুমান হেৰি দিব লাগিব যত মানে এটা কাইন্ড অফ মানে মডুলেশনে ক'ব পাৰি হেতু মডুলেশনত আৰু ৰখ আনিব পাৰিব আপোনাৰ ডেলিভাৰীত বেসিক্যালি তো নাথিং মানে বহুত সিৰিয়াস কিবা কথা ক'ব খোজা নাই মানে হেতু ৰিলেটেড আপুনি বস্তুটো ফ্ল্যাট এটা হেৰিত গুছি গৈছে না বহুত মাইল্ড এটা হেৰি টোনত গুছি গৈছে মানে কি বুলি কম এটা মানে সৰু ল'ৰা-ছোৱালী টোপনি হেৰি কৰিব কাৰণে যে মানে এটা হেৰি গানত মানে কয় ফ্ল্যাট নোট হৈছে বুলি কয় মানে হে আপুনি ফিলিংটো দিবলে হলে মডুলেশন বেয়া লাগিছে অবভিয়াসলি yes ma'am হে মডুলেশনটো melodious but আপুনি মানে হেৰিটো ৰাখিব লাগিব at the same time to মানে engagement আৰু since you are going to become a civil servant and you will be a part of the authority and you will have power so apuni at the same time he aspect of your mane personality moi bhabu je add koribo lagibo when you are delivering je you have that command hoine hoy sir apunar heri to mild hoise moi just maybe this is to complete hobo etia ekhini kotha kole okay je mild nature aru kisuman khetrot apuni eta kind of command hetu at the same time apuni add koribo pare tar karone moi bhabu je apuni okoman volume অকমান এড কৰিব পাৰিব আৰু অলপ আৰু অকমান পেজটো অকমান স্লো কৰি দিলে তেতিয়া ইন্টোনেশনটোত আৰু ভাল স্ট্ৰেছ দিব পাৰিব আপুনি ঠিক আই হোপ ইউ গট দ্য পইণ্ট ৰাইট আপোনাৰ যেহেতু হবিটো আপুনি মেডিটেশন কব সো মেডিটেশন মই যিমান দূৰ পঢ়িছো বিকজ আই এম অলসো আ মেডিটেশন মাইন্ডফুলনেস enthusiast so meditation is something where you do not keep any thoughts you or watch the thoughts that are coming but you do not get indulged in it meditation when you are mindfulness to hold say you are aware ki thoughts koi ase apni nijor logot kotha pata ba reflect kora ba ei je yat ase apni bataboronot ki soli ase you're mindful of it ki gundhoto apni luise right feel korise thanda lagise ne kiteba ami ki hoy absolutely mane oblivious hoy thako ki hoy ase yes ma'am hoine atar opposite to hoise being mindfulness aru meditation duta mane okonman difference thaka eta heri hoy moi etu karone koisu karon ki apni hobby hisabe sage etu koi dile hoy apunak khudibo pare okay so apuni tar upor janato bhal aru jitoy apni hobby nokoi lagile hoy ma'am yoga jodi koy yoga uporoto akhonor uporot apni question khudibo pare kenuka dhonor notun keneke manu bilagi yoga explore kori ase so those mane apni eta kaam koribo pare apnar ji question khudibo para সম্ভাৱনা আছে যেনেকে আপোনাৰ introduction to
ইন্ট্ৰডাকশ্যনটোৰ ওপৰত ফ'ল' আপ কুৱেশ্যন কি আহিব পাৰে তাৰপিছত আপোনাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট আপোনাৰ এডুকেশ্যনেল কোৱালিফিকেশ্যন আপোনাৰ প্ৰফেশ্যনেল আপোনাৰ যিটো বেকগ্ৰাউণ্ড আছিলে ফেমিলি দেউতাৰ প্ৰফেশ্যন বা মাৰ প্ৰফেশ্যন এইবিলাকৰ ওপৰত কুৱেশ্যনছ যিখিনি আহিব পাৰে তাৰ এটা আপুনি কুৱেশ্যনেৰ এটা বনাই ল'ব পাৰে